Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sitaki pemeng sessureng ri acara Tasawuf versi baca-baca iya memeng napessu e pole ku Lisa Ridwan Channel 65. Mamuare pada engka maneng nalaki ajjappa-jappang, tentunna addisi-disingeng pole Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na tentunna nalaki ajjappa-jappang untuk Anda semua, sininna sessurekku engkae maneng marengkalinga ku Lisa Ridwan Channel, mamuare engka maneng nalaki addisi-disingeng tentunna. Dan tak lupa to buat silessurekku iya purae subscribe Lisa Ridwan Channel, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih, terutamanya buat sessurekku iya pura subscribe, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Mamuare pada engka maneng nalaki addisi-disingeng tentunna pole Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Dan tak lupa to buat rekan-rekan semua yang baru bergabung ku Lisa Ridwan Channel 65, iya tentunna saya ucapkan banyak-banyak terima kasih, mamuare ki sessureng engka maneng nalang ajjappa-jappa pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja talupa subscribe Lisa Ridwan Channel, karena dari subscribe Anda, iya tentunya like, share, bagikangi tentunna saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Tabagikan lao ri Facebook ta, WA ta, sini-sininna aplikasi pura tapakewe atau Instagram, Facebook tentunya, mamuareki iye engka manekki najjappa-jappa dan nalaki ase-asengeng tentunna pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan tak lupa to buat donatur iya memeng pura massumbang ku Lisa Ridwan Channel, tentunya donatur-donatur iya salurkan bantuan Anda di Lisa Ridwan Channel 65 Peduli. Tentunna ku atas nama Lilik Susanti rekening BRI yang kami gunakan, di nomor rekening yang kami gunakan 488101013656537. Ya, tentunna pakkoli pemeng sessureng di 488101013656537. Dan tentunna iya pura massumbang sessureng, pura mani salurkangngi bantuatta maneng, terima kasih banyak. Ya, tentunna pole ku lebbi-lebbi doe' ta engka tasumbang ku Lisa Ridwan Channel, na engka maneng mua pada ibagengengngi sessurette mapperluangngi. Dan tentu mudah-mudahan malleppi-leppi dalle'ta nalaki Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, na engka manekki tentunna pemeng massumbang pemeng lokku Lisa Ridwan Channel. Amin ya rabbal alamin. Dan tentunna buat sessurekku engkae maneng marengkalinga ku Lisa Ridwan Channel, iye mamuareki sessureng passeddi maneng passi mata jarung teppe'ta lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, na engka manekki nala tellai jajinge, tellai baca-baca memeng tentue napessu pole ku Lisa Ridwan Channel. Iya tentunna buat sessurekku maneng engkae pada mateppe lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, na engka maneng jaji tellai baca-baca sessureng. Dan tentunna buat semuanya tanpa terkecuali. Jadi mamuareki sessureng engka maneng nalaki ajjappa-jappa pole Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Jadi untuk sessurekku, iya passi mata jarung teppe'ta lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nasaba engkasi baca-baca sessureng lo pessurekki, iyanaritu baca-baca pattare jodo, terutamana buat sessureng makkunraikku atau anak dara maneng, engkae maneng, iya tentunna lo tare jodona mabela macawe, mamuareki pada engka maneng napabbarakka Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Dan tentunna iyae nakkulle pake sessurengnge pattare jodo asenna, iya tentunna nakkulleki pake malemma mi sessureng. Iya, sebelum massempajang subuh tauwe moto'ni tu antara jam 4, iya, sampai 4.30. Nakukkuniro sessureng moto'ni koro wettue, iye, moto'ni messu'ni tapessu'ni limatta cedde, nappa mangolo lo ri aja nasengngi to barrue. Iye, nakku to Penrange Timorang nasengngi. Iye, lo Timorang, bahasa Indonesiana timur. Iya, menghadap ke munculnya matahari. Iya, tentunna kuro nappa tahan sessureng tatar nappase'ta ketellu, pura tatar nappase'ta ketellu, nappa tabaca bismillahirrahmanirrahim. Tabaca te ketellu iyaro, Fatihah ketellu, nappa tabaca baca sessurengnge makkeda. Jadi ya, spesial buat anak dara, iya, lo bukkai parekkusenna nasengnge tau ya atau pattare jodoh. Iye, nasengnge ogi e. Iya, tentunna untuk bacanya, makkeda bacana sessureng. Bismillahirrahmanirrahim. O malaeka mattujue, patiwi i jodoe, ollirengnga jodoku, kumabelai paddepperengnga, kumacawe i jodoku, patterui lettu ri bolae. Utajeng karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, nurung mangolli, nurung naolli. Engkaki ri lalenna siminggue siulengnge karena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala pannessai. Amin, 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 ya rabbal alamin. Barakka la ilaha illallah. kun fayakun. Jadi pakkolingi pemeng sessureng baca-bacana, pattare jolona makkeda bacana sessureng. Bismillahirrahmanirrahim. O malaeka mattujue, patiwi i jodoe, ollirengnga jodoku, ku mabelai paddepperengnga, ku macawai jodoku, patterui lettu ri bolae. Utajeng karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, nurung mangolli, nurung naolli. Engkaki ri lalenna siminggue siulengnge karena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala pannessai. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Barakka la ilaha illallah, kun fayakun. Jadi ero sessureng tabaca nakku sebelum massempajang subuh, iye antara jam 4 sampai 4.30. Iya tentunna untuk kedua sessureng, iya tosi tu bacana pattare mutomma, tapi lokki matinro idi sini sessureng makkunraikku, nakku lokki matinro tabacai, urane wedding tomma. Tapi to kuttuna tu, nasaba urane tu namu tana pattare jodo, yang penting kadoi'na sessureng, jaji ni. Jadi makkedai bacana untuk pattare jodo yang kedua sessureng, iyanatu bacana makkeda, Bismillahirrahmanirrahim. Nakku lokki matinro sessureng, iyaro tabaca tatar nappase takatellu, nappa sebelum matinro tabaca sessurengnge, ya, tatar nappase takatellu, untuk makkunrai nappa tabaca makkeda, Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi inni anzalta alayya min khairin fakir. Nappa talanjut makkeda, "O Puakku, pasiruntukekka jodo malebbi e na makanja tappana, na ampena nurung mappau, nurung tarime. Allah Subhanahu wa Ta'ala pajajiwi kusalekko laleng geddonna assilibiningeng karena la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah." Jadi pakkoli pe bacana sessureng, iyanaro tu bacana kulo toski tarik kedua. Jadi onnero carana kulo mati tatar nappase takatellu, nappa liu, sebelum liuki tabaca sessureng makkeda, Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi inni anzalta alayya min khairin fakir. Nappa tabatterru makkeda, "O Puakku, pasiruntukekka jodo malebbi e, na makanja e tappana, na ampena, nurung mappau, nurung tarime. Allah Subhanahu wa Ta'ala pajajiwi kusalekko laleng geddonna assilibiningeng karena la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah." Dan iyanaro sessureng untuk pattare jodo tomma. Dan yang kedua, untuk cello pello tosi. Iye. Untuk cello pello tosi, iya. Makkedai tosi bacana sessureng untuk cello pello, makkedai bacana, Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nakku cello pello, iya tosi sessureng tabaca nakku untuk akkuangnge. Makkeda bacana, Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illallah. Uwala lapaleng, e arase, uwala passoro cello pello. Muttama aja namulesa rewe ko ri mulammu, mupaja pada biasa karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, barakka la ilaha illallah, kun fayakun. Jadi ulangi pemeng sessureng, makkeda bacana, Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illallah, uwala lapaleng, e arase, uwala passoro cello pello, muttama aja namulesa rewe ko ri mulammu, mupaja pada biasae karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, barakka la ilaha illallah, kun fayakun. Jadi iyanaro sessureng baca-baca lo walaki tellu baca-baca, iyanaritu pattare jodo, pattare jodo kedua, na cello pello. Mamuare'ki pada engka napabbarakka pole Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nangka manekki nalang adisi-disingeng tentunna untuk sini sessurekku engka maneng marengkalinga ku Lisa Ridwan Channel 65. Dan tak lupa to buat sini sessurekku ya pura subscribe Lisa Ridwan Channel, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Dan tentunna mamuare'ki pada engka maneng nala jappa-jappa tentunna pole Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na dampe-dampeke sessureng nakku engka ada tappasala selaku manusia biasa, kita tidak luput daripada kehilapan dan kesalahan. Saya juga admin juga millau dampe sessureng, dan tentunna iyarodo pura maneng massumba ku Lisa Ridwan Channel, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih, terutamana buat semua-semua, ayo pole Sabah, ada juga dari Sarawak, dari Bone, iya, dari Kolaka, ada juga dari Makassar, ada juga dari Jayapura, dan semua-semuanya tanpa disebutkan, tanpa terkecuali, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Dan yang pura subscribe, saya ucapkan kembali juga terima kasih karena Anda, Lisa Ridwan Channel, makin besar dan maju ke depannya. Dan tentunya saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Dan tak lupa juga yang belum subscribe Lisa Ridwan Channel atau yang masih pendatang baru, kalau Anda menonton di Lisa Ridwan Channel, ya mudah-mudahan Anda subscribe, karena subscribe itu gratis, sesureng. Dan tentunya saya ucapkan banyak-banyak terima kasih yang sudah bagikan like, share tentunya di Facebooknya, WhatsApp, ada Instagram. Saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Dan tentunna elo dampeka pemeng, mappamula cappa aje lettu cappa gemmetta, nakko engka ada tapasala dampa-dampaki. Saya selaku admin undur diri dari ruang dengar Anda dengan ucapan terakhir daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi.